Haluukkut. Sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumiit nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Issittumi aamma Atlantikup avannaani taakkualu nalaanni Danmarki nakkutilliinerulissaaq. Tamanna Folketingimi amerlanerussuteqartut Naalakkersuisut Savalimmiullu naalakkersuisuisa Issittumi illersornissaq pillugu isumaqatigiissutaalluni pingaarnertut siunniussaavoq. Umiarsuit alapernaarsuutit nutaat pingasut marlunnik dronesinermut 14,6 milliardit koruunit atugassatut ilaatigut Issittoq pillugu isumaqatigiissummi immikkoortinneqarput. Umiarsuit nunatta aammalu imartarujussuatta tamakkiisumik taakkua najersinnaanngilaat soorunami piffissami ataatsimi. Taamaammat inerisaanerit ullumikkumut isumaqatigiissummilu tunngavigisagut tassaapput umiarsuit kisimik tassani kivitsisuusussaanngillat, satellitsit aammalu dronit annertunerusumik nukittorsarneqassapput, taamaalilluta nunatta avataani imartaanilu silaannartaanilu susoqarnerani paasinnissinnaanani taanna annertunerujussuanngussalluni. Danmarkip illersornissaqarfiata umiarsuit alapernaarsuutit Knud Rasmussenitut ittut nungullarsimasuusut tamarmik nutaanik piffissap ingerlanerani taarsersorneqassapput. Umiarsuit nunatta aammalu imartarujussuatta tamakkiisumik taakkua najersinnaanngilaat soorunami piffissami ataatsimi. Taamaammat inerisaanerit ullumikkumut isumaqatigiissummilu tunngavigisagut tassaapput umiarsuit kisimik tassani kivitsisuusussaanngillat, satellitsit aammalu dronit annertunerusumik nukittorsarneqassapput, taamaalilluta nunatta avataani imartaanilu silaannartaanilu susoqarnerani paasinnissinnaanani taanna annertunerujussuanngussalluni. 2025 ingerlanerani ukiup affaa siulleq naatsorsuutigineqarpoq. Issittumi aamma Atlantikup avannaani illersornissaq pillugu isumaqatigiissutitaaq allanik immikkoortortaqalerumaartoq, taannalu immikkoortuni siulliusoq Vivian Motzfeldtip tusagassiortunut ullumi katersortitsinermini ilisimatitsissutigaa. Isumaqatigiissummilu suut malugeqqaassanerigut aperigatsinni ima akissuteqarpoq. Tassa pingaarnerpaatut nunatta patajaanerusumik aammalu piginnaasatigut annertunerusumik peqartinneqarnissaa taanna tunngaviulluinnaqqissaarpoq uagutsinnit. Nunatsinni toqqissisimaneq, ukiorpassuarni toqqissilluta nuna najersimasarput aamma kissaatigaarput aqagu aamma taamaassasoq. Taamaammat isumaqatiginninniarnerit sulinerullu taassuma inerisartuarneqarneranut naatsorsuutigaara qaqugumorsuaq suliaq taamatut ingerlanneqassasoq. 11,8 milliardit koruunit sakkutooqarnikkut nukittorsaanermi atorneqassapput. Taamaalilluni Issittumi tunngaviusumik ilinniarfik Kangerlussuarmiittoq aamma ilinniartoqarsinnaanerulissaaq. Illersornissamut isumaqatigiissutip ataasinngormat saqqummiunneqareernerata kingorna nunaqavissut peqataanissaat pingaaruteqartoq naalagaaffinngornissamut nunanullu allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip ilaatigut oqaatigaa. Illersorneqarnerunissarput innuttaasut toqqissisimanarineraat annilaarnarineraalluunniit Sisimiuni aqqusinermi naapitagut isumasiorpagut. Annilaarnarinngilara, toqqissiallannarneruvoq. Annertunerusinnaavoq illersorneqarnissaq. Apeqqutaavoq sorsuttoqarnermi soorunami uagutsinnut iluaqutaasinnaappata qujanaq. Soorunalimi arsaariaannaavaatigut nunatsinni taamaaliussagutta taannartaa sillimaffigisariaqarparput. Imatut annilaarnanngikkalaarpoq kisianni inuiaqatigiinni taama ikitsigaluta sakkutooqarnissaq pisariaqarpallaanngikkaluarpoq. Ukua pisut eqqarsaatigalugit sakkutooqarnerup inissisimanissaa nunatsinni taanna pioreerami taava annertusarniarunikku taanna soorunami toqqissisimanartutut isigivara. Uanga aamma nammineq illersornissarput eqqarsaatigalugu. Uanga annilaangassutissaqarpallaanngilaq kalaallit akeraqannginnatta. Ja. Russit akerarinnginnatsigit, Amerikkarmiut akerarinnginnatsigit. Vivian Motzfeldtip arlaleriarluni oqaatigaa sillimaniarnissamut innuttaasut kivitseqataanissaat aamma pingaaruteqartoq oqaatiginaguli qanoq iliornikkut. Kivitseqataassaguttami innuttaasut qanoq isumaqarfigaat? Eqqarsaat kusanarpoq. Aamma kivitseqataasussaavugut, taava soorunami nalunaraluarpoq qanoq massakkorpiaq qanoq iliortoqassanersoq. Alloriarneq siulleq aamma tigoqqaartariaqaratsigu, taava piffissaq takutikkumaarpaa qanoq kivitseqataalluarnerusinnaasugut uagut nammineerluta nunatsinni. Pissusissamisoorpoq. Qangali taamaattariaqaraluarpoq immaqa. Massakkut pisut eqqarsaatigalugit. Illersornissamut nunarsuarmioqatigiinni NATO-mut ilaagatta imatut akeraqaratalu, taava akeqqersulerutta aatsaat saassunneqarsinnaagussaq. Aamma avataaninngaanniit inuit isaaginnapajunnik ajoramik, ila aatsitassarsiorniartut qinnuteqartarput, isiinnapajugatik, tiguaaginnapajugatik. Ajunngilaq tassa, nunarsuarput sakkortusiaq iluttuinnarnera ilutigalugu aamma uagut piareersartariaqalerpugut, suleqataariaqalerpugut. USA-p præsidentiata Donald Trumpip siusinnerusukkut oqaatigaa sakkulersorluni nunatsinnukartitsissagaluaruni tamanna tunuarsimaarfiginagu. Innuttaasulli peqataanissaat naalagaaffinngornissamut nunanullu allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip oqaatigaa nunatsinni arlaannik takusatsinnik ippigisaqarutta pisortanut imaluunniit illersornissamut suliaqartunut nalunaarutiginnissinnaalernissarput periarfissaalersinneqassanersoq suli nalunarpoq. Innuttaasut aperaagut assersuutigalugu sakkutuunik imaluunniit imaani aqqartartumik takusaqassagaluarunik nalunaarutiginnissagaluarnersut. Akiuuminaatsilaarpara. Nalunaarutigissanerlugu, nalunaarutigissanngikkaluarlugu. Soorunami pissusissamisuussaaq nalunaarutiginissaa. Ajunngilaq, nunarput arlaatigut illersorneqartariaqarpoq, taamaattoqassagaluarpoq. Uagut aasakkut angalaartuartuugatta malugisaqaraangat nalunaarutigisarparput. Aamma ajunngilaq nalunaarutigineqartarniarlik. Taanna qaqarsuaaniilli pioreerpoq aqqartartunik takusarneq. Nunatta imartaani sineriaanilu. Soorunami aamma uanga annilaangassutigaara tamakkua nunatsinnut isaalissappata. Unioqqutitsisuni imaluunniit pasinartunik takugaangatta massakkut sungiusimaarparput arlaannik saaffissatsinnik peqarluta. Taava taanna nunarsuup massakkut inissisimanerani taamatut uagullu nunatsinni inissisimanerput taama qitiutigisoq pissusissamisoorsoraara arlaatigut taamatut kalerriisinnaanissamut, imaluunniit nalunaarsinnaanissamut peqarsinnaagutta. Siumut sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortap Kuno Fenckерip USA-mi qinikkanik pissaaneqarluartunik naapitsinera eqqumiillunilu killissamik qaangiinerusoq nunatsinni partiit siulittaasuisa ilaat isumaqarput. Siumulli siulittaasua iliuusissaalatsivoq. It has to be controlled, it has to be surveilled. Kuno Fencker USA-mi qinikkanik pissaaneqarnerpaat ilaanik soorlu kongressimi ilaasortaq Andy Oakles inoqatinut attaveqaatit atorlugit toqqaannartumik aallakaatitseqatigaa. Kuno Fencker inunnik 300 missaannik oqaloqateqarluni Facebookimi quppernermini allappaa. Taanna inuinnartut USA-mi angalalluni erseqqissaaqattaarpoq. Tamannali Demokraatit siulittaasuata illermi sisamanngormat toqqaannartumik aallakaatitsinermi tupigalugu oqaatigaa. Allarpassuit assigalugit eqqumiigivara maannakkut iliuuserineqartoq. Uanga Inatsisartut qinigaasutut oqarnavianngilanga inuinnartut allanut oqaluussiartorlugu. Kuno Fencker USA-mi qinigaq Andy Oakles toqqaannartumik aallakaatitseqatigimmagu Kalaallit Nunaata USA-llu Atassutaat qanoq nukittorsarneqarsinnaanersoq oqaluuseraa. Taamalu Siumumeersup oqalunnera Atassutip siulittaasuata killissamik qaangiinertut nalilerpaa. Maannakkumut killissarititaasut uku ilaat qiviaraanni qaangerneqartutut taaneqarsinnaavoq ippassaaniunngikkuni aallakaatinneqartut taanna Repræsentanternes Husimi ilaasortat ilaat nunatsinnut pisiumanermik inatsisissamik siunnersuuteqartuusoq toqqaannartumik oqaloqatigineqartoq X-imi Twitteriunikuusumik takuneqarsinnaavoq. I think it was 54, 56% support. Uanilu Andy Uglesip oqarnera Atassutip siulittaasuata assersuusiaraa. Tassanilu sinnerluta sooq oqariartussappat. Oqartuarlunilu 50% sinnerlugu allaat USA-mut ilanngukkusuttoq naluippagut taasiitsioqarnikuunngilaq ila mianerisassaqarpugut inersimasutut pissuseqassagutta maligassiuerpalaarluta inoqatitsinnut. Your security is my security and vice. Aallakaatitsinermilu tassani Kuno Fencker-ip oqaasii Demokraatit aamma isoraat. Oqarneq ajorami uanga isumaqarpunga. Oqaluttarpoq nunarput isumaqarpoq. Ila tamakkua sissuigassat eqqumaffigineqartariaqaramik. Isumaqarpunga nunap avataanut isumaqatiginninniarnerni aallaaveqarsinnaasut imaluunniit isikkoqarsinnaasut. Taakkua naalakkersuinik ingerlasariaqartut. Siumup siulittaasuata illuatungiliuttut ilaasa taama isorinninnerat tigussaasumik akinngilaa. Inersimasulli akisussaassuseqartut mianerisassallu ilisimaarigaat naatsorsuutigineqarpaa. Kuno Fencker-illu iliuusai pillugit ima naatsumik oqarpoq. Angalanini akilersimappagu uagut taanna akuleruffigalugulu iliuuseqarfigisinnaanissaanut killilerujorujussuuvoq. Kuno Fencker isornartorsiutigineqartut pillugit KNR-imit oqaaseqartinniarlugu sapaatip akunnerata siulianili attavigaa. Ippassarlu ataasinngornermi iluatsippoq. Kuno Fencker-ip Naalakkersuisut nunanut allanut attaveqarnermi ataatsimooqqusinerat naalakkersuisooqataagaluarluni tunuliaqutinngilaa. Múte Bourup Egede aamma oqarami suleriaasissatut oqaatigisani nunap sillimaniarneranut tunngassuteqartut. Tamanna soqutiginngiliuk? Soorunalimi soqutigaara kisianni naalakkersuisuunngilanga, naalakkersuisut taanna suleriaaseriniarunikku tassa taanna isumaqatigiissutigissavaa. Illimmi naalakkersuisooqataasutut tunuliaqutaassuit tassunga immaqaluunniit? Arlaannik inatsimmi siunnersuuteqartoqanngippat uanga taaseqataasinnaanerinillu periarfissinneqarlunga tassani inissisimanngilanga. Apeqqutilli tamarmik suli akineqanngitsut Kuno Fencker-ip apersuisup apeqqutai qinngaralugit apersuineq maangaannaq kipitillugu oqarasuaat iliinnarpaa. Ajunngilaq, taava iliinnarpara. Bye. Kuno Fencker taama ilioreerluni KNR illuinnaasiortutut isornartorsiuillunilu tusagassiuisutut Facebookimi quppernermini isornartorsiorpaa. Apersuineq tamaat tusaarusukkukku atuarusukkukkuluunniit KNR.gl-imi nassaarisinnaavat. Kuno Fencker-ip Aaja Chemnitz unnerluutigaa. Siumumeersup Inuit Ataqatigiinneersumit nunamut ajoqusiisinnaasumik iliuuseqartutut taaneqarnini imminut nikanarsaanerusoraa. Taamaammallu politiinut unnerluutigalugu. Siumut sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortap Kuno Fencker-ip Trumpimut qanittumik attaveqaateqartumik naapeqateqarniarluni USA-mut angalanerata kingorna ullui pisoqarfiungaatsiarput. Pisullu pillugit maanna pisoqaqqippoq. Kuno Fencker-immi Aaja Chemnitz nikanarsaasutut politiinut unnerluutigaa. Taassuma tamanna DR-imut oqaatigaa. Aaja Chemnitzip taama ilungersunartigisumik nikanarsaasumillu pingaartumik nunamut ajoqusiisinnaasumik iliuuseqarneraanera pissutigalugu politiinut unnerluutigaara. KNR-ip Kalaallit Nunaanni Politiinit imaluunniit Kuno Fencker-imit tamanna uppernarsartissinnaanngilaa. Pisoq pillugu Aaja Chemnitzip danskit tusagassiorfianit TV 2-mit apersorneqarnermini Fencker-ip Trumpimut iluareqqusaarnera ima oqaaseqarfigaa. Nunamut ajoqusiiniarluni iliuuseqarnerusoq oqaatigisinnaavara. Oqaaseqaalli tamanna Kuno Fencker-ip anniarpasippaa. Aaja Chemnitz Kuno Fencker-imit politiinut unnerluunneqarsimalluni KNR-imut allakkatigut uppernarsarpaa. Kuno Fencker-imit politiinut unnerluutigineqarsimallunga paasivara. Tamanna tamat oqallissinnaanerannut uggornartuusoraara. Tamatta qinigaavugut isumatsinnillu oqaaseqarsinnaasariaqarpugut. Unnerluutiginninneq pillugu Aaja Chemnitzip KNR-imut tusagassiorfinnulluunniit allanut oqaaseqarfiginngilaa. Taassumali oqallinnermut Siumumeersup politiinik akuliutitsisariaqarsorinera uggornartuusoraa. Taanna politiinut suliassaqangaatsiareersunut pisariaqanngitsumik suliaqartitsineruvoq. Qinikkat isummaminnik oqaaseqarnissamut immikkut pisussaaffeqarput. USA-p Kalaallit Nunaat aqulersinnaagaa USA-mi præsidenti Donald Trump isumaqarpoq. Nunarpullu pillugu oqaatigisai assigiinngitsut aalassatsitsipput. Nunat avannarliit killiit siunnersuisoqatigiivi Islandimit Savalimmiunit nunatsinniillu ilaasortaatitaqartup Kalaallit Nunaat inuilu tapersersorneqarnissaat kaammattuutigalugu qisuariaateqarput. I think Greenland will be worked out with us. I think we're gonna have it. And I think the people who wanna be with us. USA-mi præsidentip nunatsinnik aqutsilerusulluni oqaatigisai aalassatsitsipput. Nunallu assigiinngitsut tusagassiuutaatigut eqqartorneqarluni. Nunat avannarliit killiit siunnersuisoqatigiivini siulittaasoq Doris Jakobsen Jensen nalunaarummi allappoq siunnersuisoqatigiit Kalaallit Nunaat inuilu tapersersorniarlugit aalajangersimallutik. Taamaattumik nunat avannarliit killiit siunnersuisoqatigiiffiat suaaruteqarpoq kaammattuilluni nunanut assigiinngitsunut Kalaallit Nunaannut inuinullu tapersersuilluni suaaruteqartoqaqqullugu. Doris Jakobsen Jensen maanna Norgemi, Tromsømi, Issittumi Inatsisartut ataatsimiinnerani peqataasoq ataatsimeeqatiminut aamma oqariartuutertik anngussimanerarlugu oqarpoq. Peqataaninni nunat assigiinngitsut Canada, Amerika, Island, aammalu Sverige, Finland, Norge, tamakkua tamarmik peqataaneranni, aammalu Amerikami senaatorit peqataaneranni, erseqqissumik oqariartuutigivara nunani taakkunani nunani avannarlerni, taavalu aamma killerni, inatsisit erseqqissumik tassani piusut ataqqineqartariaqartut. USA-miit nunatta aqunneqalernissaanik kissaateqartoqarnera akerlerigaluarlugu suleqatigiinnermik mattussinerunngitsoq Doris Jakobsen Jensen nassuiaavoq. Suleqatigiinnissamut ammavugut kisianni pingaartipparput demokratiskiusumik nunami aammalu naleqartitatta tamakkiisumik ataqqineqarnissaat. Taamatut kaammattuinermi tunngaviuvoq USA-mi præsidentip nunatsinnik tiguaaniarnerata ernummatigineqarnera, taama nassuiaavoq nangillunilu. Taanna Naalakkersuisut erseqqissumik oqariartuutigereerpaat uagut nunatsinni nammineq Inatsisartoqarpugut, naalakkersuisoqarpugut, taavalu aamma kalaallit namminneq nunartik qanoq ineriartortissallugu aalajangiiffigisussaavaat. Savalimmiut Islandilu tapersersuillutik nalunaaruteqareerput. Allat aamma ilanngunnissaat neriuutigineqarpoq. Neriuppunga oqariartuutigisagut tunngavigalugit Inatsisartutigoortumik taamatut tapersersuinermik saqqummertaqarumaartoq. Nunanit allaniit tapersersorneqarnissamik qinnuiginninneq aamma suleqatiginnikkusussinnaasunik periarfissarsiornertut atorluarneqarsinnaavoq. Taamaattumik periarfissarsiortariaqarpugut, massakkut matut ammaneranni atorluaasariaqarpugut nunarput nunatsinni pisariaqartittagut assigiinngitsut saqqummiullugit. Suleqateqarnikkut aatsaat nunatta aningaasarsiornera aamma pitsaasumik saatissinnaagatsigu. Doris Jakobsen Jensenillu neriuutigaa oqariartuutitik aamma USA-mi præsidentip allaffeqarfiani tusarneqarumaartut. Taassuma saniatigut aamma pisortatigoortumik aamma saqqummiukkatsigut naatsorsuutigivarput tusaaneqarluta, soorlu ippassaq Amerikami senatorit aamma tusarnaarpoq Trumpimik qanittumi suleqateqartoq. Taamaattumik soorunami neriuppunga oqariartuutigut taakkua anngussimassasut. Timersornerup silarsuaanut saariarutta. Maligassiuisut Show 2024-mi nersornaasigaasut takusaqarfigeriartigit. Maligassiuisut Show ukiut kingulliit oktoberip qaammataani pisaraluarpoq. Timersortartunik nersornaasiineq, timimillu aalatitsinermik suliniuteqartunik kajumissaasiineq, Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata, Elite Sport Greenlandillu timersornermi maligassiuisunik sapaatiummat nersornaasiipput. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiannik nersornaaserneqarlutik. Ukiumi timersullammak Sara Lindskov Jacobsen. Ukiumi aqutsisuullammak Michael Kleist. Ukiumi sungiusaasuullammaat Peri Fleischer og Peter David Hardenberg. ukiumi ikinngutaalluartoq. Benjamin Kielsen, N-85 Narsaq. Elite Sport Greenlandimiillu nersornaaserneqarput. Piukkunnaatilinnik ineriartortitsilluarnerpaaq Nattoralik Badminton Klub. Uanga aamma qujarusuppugut, sungiusaasoqatigivara nuliara Naja Lange Frederiksen. Timersornermi takutitsilluarnerpaatut nersornaat tunniunneqartussaq uunga tunniunniarparput. Timersornermi takutitsilluarnerpaaq Lars Lennart Abelsen. Lars Lennart Abelsen ukioq. Innuttaasut aalasut taamatut taaneqartumik Elite Sport Greenland Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiatalu ataatsimoortumik nersornaammik tunniussipput. Nersornaat inuiaqatigiinni inunnik amerlasuunik aalatitsilluarsimasumut tunniunneqarmat Qaqortormiut Tikkili Kleist nersornaaserneqarpoq. Ukiumi ikinngutaalluartoq maligassiuilluartumut tunniunneqarpoq. Nersornaat ukioq manna immikkuullarissoq tassaavoq ukiumi ikinngutaalluartoq. Nersornaat taanna Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffianni ineriartortitsinermut siunnersortip Uiloq Mathiussenip ima nassuiaateqarfigaa. Peqatigiiffimmi ikinngutaalluartoq tassaasarpoq inuk inussiarnersoq, kikkunnit tamanit ataqqinnittoq, tikilluaqqusisoq, nuannarinermillu pilersitsisartoq. Taamaatit peqatigiiffimmi pisariaqartinneqarpoq pissutigalugu inuit timersoriarfimmut takkukkaangata, ikinngutinnersumik pineqartillutik, nuannersumik misigisaqartarmata taamaammallu takkuteqqikkusuttarlutik. Taamaammat una ukiumi ikinngutaalluartoq pilersinneqarpoq. Inuit taamaattut peqatigiiffimmi aamma taakku isiginiarneqarniassammata. Timersorneq imaaginnannginnami, anguniakkanuuna tunnganngilaq, timersorneq assigiinngitsorpassuarnik imaqarpoq, ikinngutitaartornermillu aamma taama imaqarluni. Taamaammat tassa ukioq manna ukiumi ikinngutaalluartoq nersornaat siullermik tunniunneqarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Suloqartartoq sungiusaasoqataasarlunilu kattuffimmi siulittaasuusoq Michael Kleist Maligassiuisut Show 2024-mi nersornaaserneqartut ilagaat taassuma sapaatip akunnera tamakkingajavillugu suloqarnerup silarsuaaniittarpoq. 13-imi ataatsimeersuarnerneq peqataasaleqqaarpunga. Michael Kleistip ukiorpassuarni aalajaalluni timersoqatigiiffiup ineriartorneranut suliniuteqarluartarnera ilaatigut innersuunneqarnerani tunngavilersuummi allassimavoq. Nersornaaserneqartorlu piffissaq annertooq timersuummut tassunga atortaramiuk nersornaaserneqarnini nuannaarutigaa. Nuannerpoq aamma tulluusimaarnarpoq taamannak innersuunneqarlungalu aamma tigulluarneqarami. Piffissaq annertooriuk timersuuterput sujaarsaarniarlugu suliniuteqartuulluni taamanna aamma akissarsitinneqarluni, nuannerpoq soorunami. Nersornaasigaasup suliffimmi saniatigut kajumissutsiminik suloqarnerup silarsuaaniittuartarpoq. Nammineq badmintonertarpunga, marlunngorneq tallimanngorneq taavalu sungiusaaqataasarpunga inuusuttuaqqani pingasunngornikkut 2 tiimit. Taassuma saniatigut aamma ilaqutariinni badmintonertitsinermut ingerlatseqataasarpunga arfininngornermi. Taamaattumik sapaatip akunnerni aappajuttarpara badmintonerillugu. Ukiumi aqutsisuullammattut nersornaaserneqarnini suleriaqqinnissaminut nukittorsaatigaa suliassaqaaluppormi. Soorlu aappaagu Badminton Europe ataatsimeersuarnissaa maani tinnissaa sulissutigivarput massakkut inuit 100 missaanni tikisinniarsaralutik. Taamaattumik suli suliassaqarpoq aamma unammisartuutigut suli qaffariaqqittussaassapput aamma ataasiakkaarnerni Europami pissartanngorniunnermi anguniassappata aamma suli ulapittussaavugut. Taamaattumik tunineqarluni qiimaallannertorujuuvoq. Michael Kleistip ilaquttanilu ima arfininngorneq atornerusarpaat. Tassa arfininngornikkut tamatta ataatsimoorluta badmintonertarpugut, taava paniga sungiusartuni ilaasarpoq, uanga sungiusaaqataasarpunga aamma nammineq sungiusariartarpoq inuusuttuaqqani tagalugit, taavalu badmintonimi fjernsynimi aallakaatitsisoqaraangat aamma nuliaralu malinnaarujoortarpugut nuannaarlutalu ilaanni allaffigisarlugit Facebookimi allaffisinnaasaratta taakku ilaanni apeqqutit tigusarpaat toqqaannartumik fjernsynikkut. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata nersornaatissisussanut innersuussinerit peqatigiiffinniit kattuffinniillu pisaraluarlugit ukioq manna innuttaasut innersuussaat aamma katersorpaat. Biskoppeqarfik Kalaallit Nunaat ilagiit sinniisaat Sømalu peqatigiillutik illoqarfinni sisamani ilagiinni ikiuineq annertusarniarlugu suliniutaat aallartipput. Sapaatini nalliuttunilu ikumasut takujuartarsimassavatit. Oqaluffiillu sapaataannarni naalagiarfiujuartartut ulluinnarni aamma atorneqartalilerput. Peqatigiiffiliussuugut illoqarfinni Ilulissat, Aasiaat, Sisimiut Nuullu. Taakkua aallartitaqassapput ilagiit sinniisaanniit palaseqarfimmik taavalu Sømaminngaanniit. Taakkua ataqatigiissaarisuussapput najukkami aalajangersimasumi nunaqarfittaani immaqalu provsteqarfiup iluani suut ingerlanneqarsinnaanerannik ataqatigiissaarisuussapput. Suliniutit ilagivaat Toqusoornerup kinguneranik aliasuuteqartut oqaloqatiginnittarfii meeqqat aasaanerani aallarsinnaanngitsut sammisaqartinneri ilaatigut aamma sammisassaritinneqartartussat ilagaat. Qaammammut ataasiaq kalaaliminernik suaasaliorluta inganikkut ilinniartut kisimiittut meeraallit peqatiserinerisigut periarfissaqassapput inersimasumik oqaloqateqarsinnaallutik. Taava meerartai Biibilimut tunngasumik arlaannik ajoqersorneqassapput. Taavalu immaqa nereqatigiilluarsimariarluta qaammatit akunnallinerani tamatsinnut ajunngitsumik sunniutissooq taamaalilluni neriullunga inoorusussutip qaffassarneranut aamma taanna iluaqutaajumaartoq. Sammisassaqartitsinissanut kajumissutsiminnik ikiuuttalerumaartussat oqinnerusunik suliakkerneqartassapput. Artornartortai uagut suliarissavagut. Palasit ilinniagaqareerput artornartortai misigissutsinut tunngasut suliarissallugit. Kisianni piumassutsimik suliaqartut imaassinnaavoq nalunngikkaa annaassisunnguatta asagamitigut taava meeqqanut ilinniartitsissutigisinnaavaat artornarujussuanngikkaluamik. Imaluunniit pisariaqartinneqartoq suaasaliullaqqikkaanni qanoq akuerisoqarnissaa taanna naammappoq. Upernaaru suliniutit aallartisassapput. Soorunami upperisaq tunngavigalugu ingerlasuugami ilaannut kikkunnut tamanoornavianngilaq. Kisianni inuppassuuvugut nipaattumik upperisaq tunngavigalugu pisariaqartitsisaraluarluta nipangiinnaqqasartugut. Taamaattumik neriuppunga oqaluffiit sapaataannakkuunngitsoq kisianni aamma ulluinnarni pisariaqartitagut aallaavigalugit atorluarnerulissagigut. Ilagiinni ikiuinerup siuarsarnissaanut suliaq aallartipparput. Kalaallit Nunaanni ilagiit ilagiinnut ikiuinissamik annertusaanermi suliniut A.P. Møller Støttefondianit 6 millionit koruuninik tapiiffigineqartoq ukiuni pingasuni ingerlanneqassaaq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNAGL-imi atuarsinnaavatit imaluunniit Qanoruumi aallakaatissimasagut isiginnaarlugit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.